بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Хастам бо вай АллахӀ Далла, баккъалла а болчу хастамца, даггара болчу хастамца. Вай, вайх къинхетам бар доьхуш волчу, вай Ӏамалш нисъяр доьхуш волчу, вай нийса новкъа дахар доьхуш волчу, вай къиношна гечдар доьхуш волчу АллахӀ Далла хастам бо вай. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Дала нийса новкъа ваьккхинарг цхьаьнгге галваккхалур вац, Дала дӀатесна Ӏадвитинарг цхьаьнгге нислур вац. Дала лардойла вай, Дала дӀатесна дуьтучунах шен къинхетамах догӀучух. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Вай тешалла до, ас тешалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хилар а, Цуьнца цхьа а накъост ца хилар а. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Иштта тешалла до вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан лай хилар, и Дала вайна ваийтина элча хилар, вай пайхамар хилар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан новкъа тӀехь къематде кхаччалц дӀа гӀур волу массо а бусулба нахана. وقال الله تعالى في القرآن الكريم, Дала Шен деза вайна доссийна долчу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, кхералаш АллахӀ Делах, баккъалла а болчу кхерамца, хьакъ доллуш кхералаш АллахӀ Делах, шаьш бусулба динехь долуш бен шайн далар ма хилийталаш. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Дала воссийначул тӀаьхьа, дин, ислам дин доссийначул тӀаьхьа, бусулба динехь воцуш, ислам динехь воцуш велларг кхелхинарг массо а доккхачу Ӏазапехь хир волуш ву. Дала лардойла вай цу Ӏазапах. КхидӀа боху Шен Къуръан чохь Дала вайга: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ХӀай нах, кхералаш АллахӀ Делах, цхьана стагах цуьнан хӀусамнана йина, цуьнах доьзал бина, оцу доьзалх, цхьана доьзалх дуккха а доьзалш, адамаш, халкъаш хӀара дуьне мел ду охьаховшийна, уьш кхобуш, царна рицкъ латтош волчу АллахӀ Делах кхералаш. Кхералаш АллахӀ Делах, Шен цӀе яьккхина бен, бисмиллахӀ аьлла, цхьана бусулба стага хӀума деш, олуш доцуш волу, шен оццул еза цӀе йолуш волчу АллахӀ Делах кхералаш, шайна юккъера гергарлонаш доха ма делаш, чӀагӀделаш, тамделаш, шорделаш уьш, бусулба вежарий хилалаш, тӀаккха АллахӀ Дала шуна юккъера питана, зулам дӀадоккхур ду шуна, шуна гӀуллакхаш сан гӀуллакхаш тодийр ду шуна. КхидӀа боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي وقال قول السديد يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай иман диллина нах, кхералаш АллахӀ Делах, шаьш вовшийн олуш дерг хаза алалаш, диканиг алалаш, нийсаниг алалаш. ТӀаккха АллахӀ Дала шун гӀуллакхаш нисдийр ду шуна, шун къиношна гечдийр ду шуна, шуна юккъера зулам дӀадоккхур ду шуна. Дала бохург деш, пайхамаран некъа тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилчунна гӀуллакхаш даимна а тоьлла лакхара, Ӏазим хир ду шуна. أما بعد, цул тӀаьхьа, فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل, уггар нийса дош, вай лело дезаш долу дош, вай чекхдаккха дезаш долу дош, массо а хӀуманна тӀехь и Дала доссийна долу Къуръан ду. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, хӀора бусулба стага ша дуьнен чу ваьлчхьана ша валлалц дӀабахьа безаш болу некъ, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтина болу некъ бу, пайхамаран некъ. وشر الأمور محدثاتها. ШариӀатехь вониг оцу Къуръано бохучул, пайхамаран суннато бохучул тӀера дӀаваьлла, я тӀетоьхна, я дӀадаьккхина, я керла юкъадаьккхина дерг и вониг ду шуна. وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. И тӀетоьхна долу хӀума, керла юкъадаьккхина долу хӀума, иза питана ду шуна, тилар ду шуна, иза жоьжахати доьду некъ бу шуна. Дала лардойла вай цунах. Вайна хӀинца беза бутт бу, Ражаб бутт бу, хӀинца дӀабоьдуш берг тахана борхӀалгӀа де ду, тӀаккха хӀокху деношкахь вай вешан Ӏамал совъяккха езаш ду, хӀунда аьлча Дала вайна хӀокху баттахь дина долу дика сов доккхуш, дуккхаза а сов доккхуш дӀаяздеш ду. ТӀаккха хӀара бутт, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду, хӀара бутт АллахӀ Делан бутт бу хӀара Ражаб. Важа тӀебогӀуш болу ШаӀбан бутт шен бутт бу аьлла, ткъа важа кхоалгӀа Рамадан бутт, иза массо а санна бусалба умматан бутт бу шуна аьлла. Иштта хӀара кхоъ и бутт чӀогӀа беза бу, хӀокху баттахь дӀайийнарг, юха баттахь тӀе хи тоьхнарг, хи дуьллуш, лелийнарг асар доккхуш, кхоалгӀачу баттахь вайна ялсамане хила дӀахӀуттур, хьахӀуттур долуш, иштта чӀогӀа беза бутт бу хӀара кхо бутт. ТӀаккха салават дуьллуш, ла илаха иллаллахӀ олуш долу зикр деш, къулхӀ доьшуш, муьлхха а шена хууш долу Къуръан тӀера сурат доьшуш, сагӀина хӀума луш, и массо а шега лелош йолу Ӏибадат, Ӏамал-Ӏибадат вай хӀокху баттахь совъяьккхинарг, вайна Дала сов йоккхуш ю. Вайна Дала сов дӀаяздеш ду. Вайна иттаза, бӀозза, бӀозза, цхьацца йолу буьйсанашкахь, еза яьккхинчу буьйсанашкахь эзарне кхаччалц хьалха сов йоккху вайна Дала вай йина йолу Ӏамал, маьл вайна луш болу. Дала вайна и лойла, вай дечу Ӏибадатах. Дала шен Къуръан чохь боху, шу Ӏамал шайн, Ӏибадат, Дала ма-боххург, боххучу кепара еаш, ша ладугӀуш ву шуна, ша хьожуш ву шуна, ша терго еш ву шуна хӀоранна тӀехь боху. Тоба де, шаьш динчун дохко довла. Шайн тоба дар, дохко девлла, шахӀадат керладаккхар, иза цӀандалар ду шуна, доӀа дар, доӀано шен къадар хийццалла ша ладугӀуш ву шуна, боху Дала. Ша шуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доӀанехь олуш хилла: «Айхьа хьайн къадарехь шайн доӀа дечу хенахь, хьайн къадарехь суна яздина йолу халонаш нисъехьа», олий. Оццул Делан керахь ду и. Азаллехь вайна яздина долу хӀума, массарна а хӀокху дуьнен тӀехь ша дӀаяздина долу хӀума шена луучу кепара хийца йиш йолуш ву. Цундела боху вай, доӀанаш де, зуькар де, Дела хьаха вай, диканиг де, марха кхаби, шайн доӀа де, шайн тоба де, астагӀфируллахӀ алий, шайн дохко довлий, шайн дуьхьал шайн доӀанца хьадуьйла, ша жоп лур ду шуна, ша дуьнен чохь дика, эхартахь дика лур ду шуна. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. ХӀокху дуьнен тӀехь, стигалахь, латтахь, кхин тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь долу хӀума керахь долуш ву и АллахӀ Дела. ТӀаккха и шен керахь долу хӀума шена луучу кепара хийца йиш йолуш ву иза. ТӀаккха оцу хьайн стаге хьаьжжина, цунна и мел цхьа къинош латийна, шен тилавелла, шайтӀано Ӏехийна, и дӀавахана и велахь а, шен тоба а дина, нисвелла, шахӀадат а дина, дӀахӀутту-кх и, оцу Далла хазахетарг динарг ву иза. Иштта боху, Далла хазахетарг динарг ву-кх иза. Шен бусалба динехь да-нана бусалба а долуш, цхьа а шен галваьлла хӀума а доцуш, дӀалелаш, кхиъна волчу бусалба муъмининал чӀогӀа хазахетар дина, галваьлла, синкъерамашкахула лелаш, Иштта дӀасаволавелла лелла волу стаг кхета а кхетта, хӀара ша деш лелош дерг ма нийса хӀума дац аьлла, кхета а кхетта, тоба а дина, Дала бохучунна тӀе вирзира и, Далла чӀогӀа хазахетар динарг ву боху. ЧӀогӀа хазахетар динарг ву, и бохург хӀун ду, цкъа а тӀаьхьа дац шуна, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ аьлла, ас хӀинццалц динчунна со дохко ваьлла-кх, со кхин ас дийр дац аьлла, я АллахӀ, веза воккхун Дела аьлла, Далла дуьхьал хӀоьттина доӀа динарг, оцу Далла хазахетар дина ву и, цо ша шегара дуьнен чохь дика латтор ду хьуна ша, эхартахь дика латтор ду ша хьуна боху. Иштта вукху аят чохь боху, шаьш ша, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, ظهر الفساد في البر والبحر. ХӀокху дуьнен тӀехь дерг хуьлуш долу хӀума, بما كسبت أيدي الناس, ша дерг хи тӀехь, гӀайре тӀехь, стигалахь, латтахь, шун тӀехь хуьлуш долу шун Ӏазап, шун тӀехь ша Дала доуьйтуш ма ду вайна массо а Ӏазап. Аша шайн куьйга доуьйтуш ду шуна шайна тӀе боху. بما كسبت أيدي الناس. Оцу адамо, наса шайн куьйгаца шайна тӀе доуьйтуш ду шуна боху. Цхьа а хӀума, цхьа а хӀума бехк боцуш я нехан кхечунна къинош хьуна тӀе даийтиний, дӀабаханчерий, тӀебогӀучерий къинош даийтиний дац хьуна, хьайн куьйга хьайна тӀе доуьйтуш ду хьуна ахьа и массо а хӀума ша хӀокху дуьнен чохь хуьлуьйтуш дерг боху.